Noknai himani karon hwnkhe Laibuma TV kaisa model channel hinai aro ano viral khailio chwla tei kharka thangka ang nogo phai ano nogo phaima se bo ano lama hodek malai bui togwi ang totore chabi rok segwi ani wngko bag rok segwi phone rok segwi se ano bui togwi rohorma se 1.5 lakh rang tei khar thang ani chao. Bo se ani manwi bebak saprwi narak hwnkhe ang boro 1.5 lakh rang manai ani thani der pisi se kwrwi. Abo se ulo khe lama odek jora ang phaiwi wngko ano hindi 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 ang tonni tonni hinwi ano Champanagar jora tonni phaio. Bo Champanagar tonni ang je thiri ang bibara yago e matro gari bara 100 si tongo abo se ang 1.5 lakh rang twlangwi khaio bisnani rang 5000 talang pho 7000 talang pho bini thani 7000 5000 kono 1 taka phano se kwrwi. Bo tamni income khaiba bini sao aswk rang tongnani kunu se rang kwrwi abo se ano kharo hai wngo hinwi viral khaiwi rio. Bwswk rok bala khano kaijaknai? Kaisama hinkhe 1 years kaya kho. 1 year kaya kho. Nini bwsani para kha? Bani bwsani para khe Jompui Nagar ni ya. Mung khai? Sukindu Debbarma. Bo to kwbangma no je nini chwla ni bini mwnai onek kok hamya hamya saka omo khe bo hai khe saka. Bini mwnai samani karon khe ano sindal wngo sindal tam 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 hinwi se sao ang pogwi se thangkha haino se kaham khe bo naiya. Ang tamni sindal wngkha ba ang bo bwrwi tong manjago ang bono tei kharo. Ang phaimani nogo phaimani pore ano nogo to tong. Bo tabuk phaida naiphaikha ano nogo nukphaikha nogo nukphaikhe jati nogo to tong. Abo naidi ta jati nogo phai naiphi ano nogo phai naiphi se ano o chwla tei kharkhe hinwi viral khaio. A chwla nogo thangwi bo torsa khaikha attack khaikha. Bwrwini karwi bwrwi khe kwrwi khe bo ano mamungkha haida. Ang nogo se ang tongo, ang yong nogo se ang tongo. Ano se naitokna nang belai bihik swkang makha bihikno se naitok di ta. Bo twma bini bwswk bwtwi naitokgwi ta manai ba. Hinkhe bwrwi bwsala kha khe 20,000 rang rinai phu. Ang khanma se kwrwi, ang tongma se kwrwi, ang yong nogo tongo hinwi naitokgwi kairwi hinwi bis puisa manai haida 20,000 rang rinai phu. 20,000 o ang total chabi phalwi se 20,000 rang rina phu. Khe bo rang power phunukya da abo khas khaiya hinkhe ang bahai khe bo ano romwi rang 20,000 rinai. Ang to tak thaijung si tong ale, ang yong nogo si tong ale ang. Buphuru phaimani nang nini chwla nang koi tarik rogo? Aphuru wngkha sapta kaisa bising ka koi tarik rok abo khe ang pogwi thangkha. Walai lai da phaina kok bang? Walai lai phaio, hwnkhe walai lai phaio, hwnkhe aphuru ang birth certificate khainani khwlaio tongo, hwnkhe 2 din swkang ai wngkha SDM office o ang sogwi nango ta, soinani bagwi. Hinkhe wngkha Koilanpuro ang mwnai malaikha, hinkhe 2 din swkang se sogwi nango, hinkhe ang SDM office o 2 din swkang line gari bwtwi ang sogwiya. Hinkhe tei borok bo phone khai tongkha, le suka, le suka, ang 2 din swkang, 2 din swkang oro sogwi nangnai, ang oino jaga thana. Hinkhe bike bai, bike bai hinkhe dochung sogo, hinkhe bike bai thangkha, bike bai thangwi sogwi akowi ang ongsoro phaikha. Abose ano nwng bwrwi chwla bai kharo, chwla bai kharo, chwla bai kharo. A chwla no nwng bwrwi tei kharo, kharo, ang baiya, ang baiya, hinwi sasu kapuk. Chwla bai kharo, chwla bai kharo, wngkha bai no bo, bong parani, bong parani borok no ang thanani ositse, wngkha nini mwnai borok thang, ani mwnai bo tong le, wngkha borok ani yongsoro. Nini mwnai no nwng kai redi mano, wngkha mano, o, hinwi tong lai phu, haikhe domki ri phu thanani osit rok hinwi. Borok kiching borok no ang thanani police, thanani osit hinwi phone khai phu. Hwnkhe nini bwkra bo sawi tongo, nwng chwla rok bai kok sawi ma, omo khe bo hai. Ihi, ang chwla rok kok se, ang thwngno nang borok bai ano buo togo hinwi sao. Bujak hwnkhe, tokjak hwnkhe, mwtwi walai khe sao. Ani bwkra bo ano tongma sama se. Wngkha agi swngwi bai waithang bo kalai thangkha nogo bini buma bupha phaiye. Salaiwi tei kwrwi khe hinwi kalai thangma se. Aphuru kalai thangma aphuru ang tei tongliya, ang oro tongya, kalai khe hinwi thango. Tei sabo samung pore hinkhe teisa phai phaiwi amtwi wng tong phaio. Hinkhe a kalai phuru, solai phuru, thaisa thaini sajak tei wngkha, abono ano nangwi chai kutugo. Tanani hinwi wabir waitham ta philik philik twi phai se, aro ma taini se, waisano wngkha gunda bosta, khitar gunda bosta se tanjik sio, ano ma tainani bagwi thamchi. Nini mano pha haikhe hinwi rohoro, ano haikhe sao ta bini bwsano khe bokse hinwi gos gosiya. Ano mana phuru kalai khe thaisa thaini samano no chuwak nangwi chai dui kutugo. Hwnkhe nini bwsai je o Rajesh Debbarma bai nini chwla hinwi amo khe bo hai? Abo ani chwla ya, ani bwnai se. Abo kunu kharmo kwrwi, thangmo kwrwi, absano kharo ni viral khai rw. Bo bai kharo hinwi? Bo bai kharo hinwi viral khai, bini nogo ponto attack khai khe bori kari nini. Kwswk kwrwi khe bo bori kari ni mani ba. Ang hinkhe aswk khe bang tei tongliya, ang bo bai tak thana o thangwi, thana o case khai ang thana o paisinai. Bo bai kalaini karon hinkhe ang agi thangdorobo hinkhe 1 mas jora rok khe kaham khe tongo. Tarpore hinkhe bo drugs chao, tablet chao, siri nungo, hinkhe ano Musuk bwchwlwi, swi bwchwlwi, swi bwchwlwi jat hai rai hino, hwnkhe ang thaisa hinkhe no ano uasung kanchwlwi kanchwlwi twrap twrap sisogwi buo. Hwnkhe nogo teisa thaibrwi thaithamswk sakha hwnkhe busu bukha, thaibrwi thaithamswk sakha hwnkhe ano busu bukha, busu bukha hwnkhe ang hamya chaya wngwi bo ano naiya. Mai mui bo thokya hinwi nogo kok bango, mai mui thokya rok hwnkhe mai mui bai ani mwkhango saharo, tharo hebo khe tha tho takari takari khitaro hai khaio, hwnkhe bo ano buk togo, ano torture khaio. Abo se bo ano amtwi hinwi viral khaio. Bo je drugs chao hima khe kaijakya swkang da chamani na kaijak bai da cha? Kaijakya swkang chao, tabuk chao. Drugs nungo bono o de mai ni hwnkhe Takarjala Mahatma Gandhi rogo khe hai sapung sapung sidi manai hai phebe akoi to. He nungo chao hwnkhe ang swngnai se chanai ang tam khainai a kok sao. Bo busu bu. Bo thaisa swk saka o waising kok bai khuk bai yak bai khe ano bo torture khaio. Kaijakya swkang rok nwng sai da man chao rok nini je bwsaino? Aphuru khe ang nungliya, ang chaliya, ang yang waisa nungo chao hwnwi sai nang bo bai kaklai phaikha, bini bo bupha phaiwi ang nogo chwng para kaisa salaiwi chwng pailai thangkha, bo nungo chao. Khe pailai thangmani pore se bo teisa phaiphiro, ang mwtwi wngliya, ang tabuk waisa phano naidi. Ani ma songni yakung romwi khumtwi khumtwi wngwi ano mo waisa phano naidi, mo waisa phano maap khaidi hinwi hino da. Khe maap khaidi hwnkhe bo dorno waisa phano maap khaina hinwi sakha da. Hwnkhe thangmani pore hwnkhe ulo bini bini song ang kainwi bono hinwi sao hwnkhe ana thini se son phirwi bo chwng bahai kai manai hinwi se doke khe kaiya bo nai khe nangya chwng sing phano kai rinai, chwng sing phano khai rinai hwnkhe borok sini borok kai rima se. Takhano khai tei se bo khari thangkha, bo chwla nai thangkha, ta ano kaima donti ridi hinwi sao. Gan tamoni bono donti rinai se ang kha mwswk kwrwi, mwswk kwrwi, ani yong nogo se tongo, ani bai nogo se tongo, ang tamoni bono tak dabi rinai. Hwnkhe, rang rok tubu hima khe bo? Ini rang kwrwi, pura bini bo se ani pas bag, budu rok sasuwi, ang totra chain rok sasuwi, ani phone rok bebak segwi narwgwi ang boro rang twima, ang rang 1 taka phano se twiya thani, 1 puisa phano se kwrwi. Bini nogo 1.5 lakh rang bo kwrwi, 5000 rang bo kwrwi, 60,000 rang bo kwrwi. Bo abo haino se banogwi sao 60,000, 5000 hinwi. Call rok da khai nini bwsai ba nini bwkrajwk song tong? Ihi, ani yago phone bo kwrwi, ano call bo khaiya, swbo swngya, bo nogo da tong, boro tong, abo ano oro phai nai phaiya.